hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wahamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Mukanda wa nzamba na suna kinao kutia nzambu woma ndi kutachika kwa maana ejima. Mukanda wa Ishimu chapter 22 na verse ya 6 nao fumba kumwana endi munjila yatela kuyaye mulonga cheka kulaye akatwesha kufuma mokuku. Yohana chapter 3 verse 1 na kushikija 2. Kwa ding iyala umuka fariseo iyuli ya wa Yudea ijina di Nikodemu yeni uwaili kudi Yesu na ufuku hakumwila nindi rabi etutunelu kinetu wuntangishi wafuma kudi nzambi mulonga injikijilu iyiwelanga kosi ni muntu ni umu kutwesha kuyila chinga nzambi ekali nindi. Verse 3 Yesu akumakwa nini chacha anu kulejana muntu tosha kumona wantawa nzambi chinga valiki chachiha. 4 Nikodemu akumwila nindi muntu wako yade tosha kuvalika ngai utosha kuinga mwivu mdema maindi kamchele hapa ikita indi. 5 Yesu akumwila nindi chalala nukulweja nami muntu kuila mwanda wa zambi chinga na vali kunuku mezinu kuspirit. 6 Chavalika anga kumjimba chavalika anga spirit. 7 Bayo hai machina kuilinami chinga mvuari kachachi hako. 8 Pepera ya kunkanko kuina kenku ya koko ewa itianga chikufuma ilanga kuiluka kuikufuma hela kuikuyane dichadu ejima akuvarika kudi spirit. 9 Nikodemu hakumwila nindi yumi kutweshika ngahi. 10 Yesu akumakula nindi yeye intangisha isalela ubulukushishika malumbikila yumi. 11 Chacha nikuileja nami tohosha ngaitweluka toshimu na ngamsahu wa yuma ituamona na mensu engukuya ya mtuashimu nangane. 4 China ileji yuma ya hamaseki engukuela ne indi chinu kuileja yuma ya mwiulu mkukuela ngahi. 13 Hiku di muntu wakanda maudei mwiulu kuchinga yo wasurukili mwiulu di mwana ka muntu wekala mwiulu. 14 Chanyami ni mwesi kapela heulu mchikala pata dichakanya mani mwana ka muntu heulu. 15 Kulonda mtuku mkuelela aheti mdiena humi wahanya. 16 Yesu zambike ngapate ya mnu mwishina waheni wanindu umu kulonda mtuku mkuelela kaheti umu anyaka kabulu kuno. 17 Chatemesheli nzambi mwanindi mpata ya mnu mwishina alondeli kusompesha antu ampata ya mnu mwishina walondeli nindi antu amnu mwishina ahandili mudiena. 18 Muntuku mkuelela kufana mlonga ku muntuku bula kumkuelela na fina chumulonga na leki kukuelela ijina da mwana kanzambi umuho. 19 Kufana mulonga kula fuma akwila cheje chenjiri demu mpata ya munu mwishina ilanga antu akenge cheje akenge midimu mulonga midimu yao ya tama. 20 mulonga antu ejima akonga ya tama ahela nga cheje yenzanga kucheje kukulonda nidimu yao abulu kuikonkolona. 21 ilanga muntu akonga ya lala wenzanga kucheje kulonda nidimu inda kaimwekeshi na wana ekongi mutinzani. Mkwesi na kengi kuiteja ndi ukana. Ilwezi nelo kuwani. Neo nafule luku ya kumkudi. Luku ya mwihulu. Mulongani.
mulonga hanelanga yuma yatama na hela inzambuai yuma nyeno mulonga latukala ngawanyi na kwata ngawanyi uzila neya ngawanyi nelanga yuma idezmo yatamwanyi kumukanda nyeno niko kwa kuleshelo nao leo kulanga yuma yatamwanyi aka kwa mwe telu kwa nywana dichi ukukwela na nga yuma yakubula kwilu mulonga ditachitangisa ngau nao ne ukubula kwila yuma yatamwa ya muulu ewa ilanga hidi muku mulonga waka mulonga mukanda wa Nzambu mukanda wa Roma chapter 3 verse 23 unashimu nao mulonga atu ejma na putola na kanga nikushika mashikila lubandila kulema kwa Nzambi mkwa tufiniwa kuleza lutoto mukanda wa Nzambi du unakushimu na ne chukutala chengu mukanda wa Yohana chapter 3 verse 16 unashimu nao chasoje li Nzambi kenga impata ya mwishi na waheni mwanyindu umo kulonda mtuku mkwelela hetumu hanya kakabuli kuno dichene huku mkwelela matesu pika cha mchea kukwa mwina kumshidije makudei ya kungwamuna wanyama kungwamuna wanyi mulonga matesu mkanda wa Nzambi du unakushimuna dichi chiwaya chechu wa ikwelela Bible taindine na ikwelela wanyi na kwelela wana Nzambi du kalanika mwiulu dichi chuma nchina chechu utwala mwiulu kuya kuchurch every day kulombanga hidi mukanda wa Nzambi unashimu nao chinga mkwelela mwaka wakai mwiulu ya nukupeska wanyi kumkwelela mulonga inelanga yoma yatama wanyi so ninena funika yao mwiulu hiuka ya mwiulu nikaya hiuka kumulonga mukanda wa Nzambi unashimu nao chinga unamkwelela mwaka wakai mwiulu una haya mishi kumala nweseke kala mtu wa mwahi pingi kwekala awama wahi na watama dichi antu ama wahi di antu wa mwadi akufanika neyani ye yudu mtu wa mwahi munjilani mulonga la kulweza rehe mkwetula miyami nelanga yuma yatamu wanyi neya nga wanyi nila tukala nga wanyi nelanga wanyi ujila ilanga mukanda wa Nzambi unashimu nao hanu wa maseke osi mwahi chinga Nzambo dichine ini Nzambi na tuambi Nzambi di na tuambi mulonga onsangula kuwasha mtuweshika kuikuwelelane katu ihana kwenda tukashaga mtuwari ulichuwai mkwetu tiyanga dini mukanda wa Nzambi chiu na oshi mukanda wa Roma chapter 3 na verse 23 unashimu nao mulonga antu ejma ana putole anakanga nikushika mashikila ulu banjula kulema kwa Nzambi diche udi umuntu taindine dichine udi umuntu udi mukwashi udi umuntu wa muwai taindine udi umuntu wa tama kwesika na mukanda wa Nzambi chiu na oshi nidi ni umuntu wa muwai mulonga inelanga yuma yatamako ilanga mukanda wa Nzambi una oshi chochuko mukanda wa Nzambi ula kushimuna nao yume ejma itwelanga nichu itwa tonjo kanga ikala shidi diche unakuwelele taindine nakuwelelo wanyi mulonga yami nakulezare na mhinelanga yuma yatama wanyi dichi yuma nyai wa ina toshika kutwala mwiulwe na yangu chechi na kwasha antu ayanda inachukala wanyi nelanga ujila wanyi niya mama yamna yovaila ilanga mukanda wa Nzambi unashimu mchochuani mukanda wa Yohana chapter 3 verse 16 unashimu nao chaswejeli Nzambi kenga mpata ya mwishina wa heni mwanyindu umo kulonda mtuku mkwelela yetu mwahanya kakabuli kuno dichi mkwetu fuma mpinjiwa iwa semu kilu watwamba ude taindine ngana twamba ude dichi unatwambi udu mtu wa umuwa ita mtu watama nidiri mtu wa umuwa mulongati ne udi mtu wa muwahi indamne nkwinza kudei nkwinza kudimba nidi ni mtu wa muwahi taindi watama mulongati mulonga wana ndini unashimu ne kudimba mkweni hidi nshidiko indamne nkwinza kudimba inekali nga nshidi mulonga ya minidi mtu wa muwahi udi mtu watama wasenda ude chuma cha mkweni chakupila kulomba taindi kanda nasenda ude muntu usenda chuma cha mkweni chakupila kulomba amutena nganawi amtela nawe ikombi wekala muntu wa muwahi taindi watama ne muntu kwinza kuitala denu na kuiya yuma yenu kumtena neni ikombi dichi ikombi wekala muntu wa muwahi ta watama ne weya ode chuma cha mkwenu dichi udi muntu wa muwahi ta watama muntu watwamba ngai muntu wa muwahi taindi watama dichi watwamba ode taindi kanda natwamba ode dichi watwamba ode udi muntu wa muwahi ta watama dichi akwila udu muntu watama chuma chiwatela kwila chinga umkwelele mwantesu kwikala cha mchei kukwelela mwantesu cha yamuti
kubalunga mumutima wena kuwelela ne mwante Yesu wafulile ashidijami kuwelela ne mwante Yesu wafulile ashidijami amushikili mujamu wasankili mukufa fuku damu chisatu diche anakuwa mwini de bai kuya mchechiku hela kwila yuma ya iwahi mlongano isegi kosi muntu wa muwahi wezi mwechudu wakanshidi kwesekana mkanda wa Roma chapter 3 verse 23 ne chwatia dichine una kenga wa mwini wanza mchinga uiteshine initi na chidi na kumukuwelela mwanta Yesu wikala cha mchei eyo chuma wachitia udeita indikanda kanda dichine ikanda chuma chiwatela kwila chinga umukuwelela mwanta Yesu wikala cha mchei mwaka nzamba kwa mwini mulonge tuna hanjulu kina nzambi mkashike tune chuna shimu mkanda wa Chimoteo nao kwe mulonge kala nzambi yo mungi hafu mkashika wantu yena muntu yo Kristu Yesu dichi Kristu Yesu dina tweshi kufala kudinzambi mulonga di haku desu chakubula yena kosi muntu kuchika kudinzambi diche unatonga chokine kudima haku achenga no isekta ini yeno weno yanyi Maria mama yanzambi netfualembelelanga ewe kala umuntu taindine nekala lumuntu dichi Maria umuntu taindine umuntu ndiye dichi ne mkanda wazambula kushimuna nao antu ejimana potol anaganga nikushika mashikila lubadula kulema kwanza dichi anateni eyo taindi anateni ni Maria dichi yaku kala Maria yena umuntu latweshi kukulombela kudinzambi ya kukwamina taindi mkanda wa Roma chapter 8 unashimuni nao mwante Yesu di watulombelelanga by Maria dichi yuma chuna oshine wapu unatongesha kide ya lumba taindi ya lumba na china nenge shumuchimo wami mulonga kutia nawe Yesu di watulombelelanga by nina Maria omudimu mulonga mkanda wanzabidi unakushimuni dichi unakuwelele mwante Yesu latweshika kutwala kudinza mitaindine nakuwelele dichi watela kwela cheno chukulonda euka ushaka mnamuna nzabaya kaiju diche euka mkuwelela mwante Yesu ifu kwenye naluwe chalala mulonga ni mkanda wa zabidi chura shimuni nao wa mwulelu baide kumatikiko nasakili kwe ibwambo hakungolola kuntwala mjila ya waebai atema nasakili nina nzabako yenda kupisule na wakuiteja mazwao Apochar yuma la shimu kwechine na ya lubaveni amnari na kutonga nane Maria di mama yanzambi di wane bela ngatu kanshirijamu yolo mana pinja mkonkula yo nukula ngaha na tele ne chen kamoni ina rosa ro na vala ngekala ya hewo ni zu control shakos kuma na charala mwanta Yesu duikala kuti diwala mbele langu kudita tazambi di chup diana don fela kuluswa sentali shirejam jeju Maria ni jela ngaikosi kuma na nyawa shina mwanta Yesu diwa fela sankala Maria hasankele sopi kumana mchipompelo kana cha uyewo ijana tuleja ngokosi na kesa ngambinjami na kulanja uyewo na kudufuka mnankoro Maria kumani jela ngaikosi ja uyewo mana mata Yesu tuwafila ankola kurus tuwa sentelishele jamjeju kumana manasha wante sidia poke shela hakurus diwasha kama mwulo na utulombelelana mahi Maria kuwa tulombelelana kudinza mbelama bilama Yesu dika kushikisha kumuru mana dina kisompi njanja kukwao kujinela ngai jakila ngana kospia na kufuka mina kwenye kishwa ja Maria Nzambi kwa shiku yuma na tilele ama Yesu ndo mbono kiale
kaha kumona kufela chao ambile ngwenyi owe mutu milonga yoye yashili wana kukonegelayo. Verse 21 kaha wakakusoneka na Wafariseo waputukile kuliwojo langwao hiya o ali na kusawo ya kalunga hiya mwasa kukonegela watu milonga yao yashili shina kalunga kaha. 22 hakutachikiza bishinganyeka yao Yesu awulishile ngwenyi momoyika muli na kuliwojo wa michima yenu. Verse 23 chachashi chikuma chilihi kwamba ngwami milonga yoye yashili wana kukonegelayo nyingwami katuka utambuke. Verse 24 oloze mutachikize ngwenu mwana mutu ali na ngolo ja kukonekela watu milonga yao yashili hamavu humwamba uze mukakalepa ngwenyi nangu kwamba ngwami katuka mbata musela wowe yako kuzuo yowe. Verse 25 kahaze wene akatukile kumeso awo na kumbata uze musela asawalileho na kuya kuzuo yenyi oku ali na kwalisa kalunga haupahu wenyi. Tuose natulinge auze mutu wakalepa twase tukuhanjika ngwetu uze mutu apwena kalepa uze mutu apwena musongo wa upi ozina mukanda wa kalunga muko ulina kuhanjika uze mukakalepa honene nga kwenda mukanda wa kalunga watuleze ngwao tuose natu wakashili kumeso wa kalunga. Mukanda wa Roma chapter 3 na verse ya 23 ngwa momo watu wose wanavulumu na kawa na 11 popa wa kalunga tunahono kumwivisa kalunga kuwa mukwenda chetu chosena cha mokomoko ka cha kumwivisa kalunga kupiha ka tunahasa kumwambo mukakalepa ngwe tukendele ngakoko momo yauze musongo wenyi olose na yetu kalunga ali na kumona musongo wa unene chikuma muli yetu musongo mukaweno musongo wa shili wilinga yetu yosena yako mufumbukia kalunga kaha wishinganyeka yetu yosena ya wipilika kumeswa kalunga wishinganyeka yetu yosena ya kumusawula kalunga kaha kakumbinge ya kumbi momo waka momo washili kulionga ujila makuli lwiso na kulinga yuma yose bize ya unyengwe kumeswa kalunga kishili shikanga kalungana tukwate tuosana na amavu kalungo mwali na kutumona tuosana na kutumona na musongo weno washili musongo unahamba kana na uze musongo wauze hapo yena kalepa unahamba kana chikuma momo waka uzapo yena musongo wakalepa uze musongo wa mutwali yenga ka kukufwa chako mujimba uze musongo wakalepa ose musongo tuli nao mukanda wakalunga uli na kuhanjika ngwao unakututwala kukufwa cha mchivali kufwa cha mchijila cha kaya omusongo washili uli na mutu wosena uli na kutwala mutu wosena mchijila cha kaya momo waka momo kalunga kazanga shili koko ngao kalunga meso enyi atoma kawechi kwasa kutala shili koko kalunga kwange asanga mise shili ka momo apa kalunga washila apa kalunga wakoloka hakulinga kalunga wajila hikalunga wakoloka yetu wakashili twatela kutuzangamisa mwata wetu Yesu Kristo ali na kubalweza Wafariseo na wazoka kusoneka ishimbi na watu wose wapwileko kuzi ngwenyi mwana kalunga iki ali na ngolo nja kukonekela shili ali na kuhanjika ngwenyi yami muna kumona yami amiguli na ngolo nja kukonekela shili kechi yami koko mwani Yesu iki hanjike nga ngocho Yesu imwanjika kuli Wafariseo ngwenyi yami amiguli na ngolo nja kukonekela shili. Mkanda wa Yohano chapter 3 na verse ya 16 ngwao mukiko wene mwazangile kalunga kamavu kuwa haina mwanenyi umweka hali ya mundu mangana ngwenyi wose mwafuelela azeneke kunonga olose atomenga na kuyo ya chia meka yosena. Mkanda wa Roma ya chapter 5 na verse ya 8 ngwao kalunga asolo yali izangiyenyi omutopo yetu chili wakashili kulishili Yesu atufuilile kumana mwana kalunga mata uti Yesu Kristo na tele amonga chili kutukonekela shili momo iki afuile kuze kulusu mkanda wa kalunga watulese ngwao Yesu Kristo ambwekesele manyinga yenyi kuze kulusu
Kalunga amutumine. Mata wetu Yesu Kristu ejile hano amavu. Mata wetu Yesu Kristu kaikie nasugulila mutu. Ukawenyika. Ngena mfuela ka mata wetu Yesu Kristu ngweni iki afila milonga yenu yashili asa kulusu. Wamufunjila sangukile mukufa ena miwila. Langa tishinga kwela ngahi kumkuela manta Yesu Kristu ajao. Kuna mwangadi wafili idi kulusu. Di wafili kuna kukulusu. Na wafili wasanguka. Mati ya muntu nawe nafuna sanguki. Kwa ringu muntu wafili chila kujikuri tobola kutia na sanguki. Kaswa mutia re. Ne kwa ringu muntu wafili hakusanguka. Aswa mutia re. Hinyi mwelo ka wafili hakusanguka. Olose yo semi chamili kumbi ya lelo ngena mfuela mata wetu Yesu Kristu. Ngoyo iki afu ya milonga yo yashiliwa mfunjila sangukile mukufa na wakulwila. Mu verse ya 15 mu chapter 20 ya chimwekesho nawo muntu abuliri kuwa nawe kusoneka mu mukanda wa wumi amumbiriri mwiji ya dakesi chapter 21 na verse ya 8 naudi nawo hakwira kwa woma ni abula kukuwelela ni atamanankashi ni ambanji ni aivumbi ni akwa kuhonga ni kupanda ni akwa kupesha ni akwa kutwamba ejima akuikalanga mwiji ya dahanga na kesi kanzaji na kesi kasweja nankashi kweni kudi kukufa kwa mchiyedi dichei mkwechu ei wabaru mkademu muchima tahindi ei wavari kade chachi ya tahindi ei watambula dei kwa na kena kwa nyilonga yei tahindi kanda Washange kiti. Ngoja inasamaya dengan kutensha wasamla ipi. Inaron na kumweka na ken au dimuweni. Na samira kala na kashidi din kwela la chumani. Kuiji chuma zetu keole na asa. Insamia kala na kashmulana na ubla kwela la ukamjia dakesi. Kesi keso wacha na tia ndei. Ukusugu mwaonga na kutia na kishina yakata na kashika unyo kaya mjimba wewe machatia kana. Siri nika kakatale. Ndio tukaiole sasa. Ndio tukaiole no ana mkulu mtu. Insamia tashanga kwa dasulungu. Tulungu nini ukuelo lo mchaya. Tunelu kwa aliza kuya kwa chukula ngai. Chukula ngai. Kuchko. Hela ochela kumukota wemba ongala kwa imba ongala kwati coach kwati angana coach Amina dinga tela ngaini kudi dinga tela kazi dichi na telo katanankashi hinu tongo joga sangwata nchile uchenga pinji imo file kunya chupa namha kuma nga keska katanga ka unne foka ya mwibo mfuatia kata kweli ya kala kweli fida kenga eni chafi weza kulumba chulumbini kujuko kwele la chuma nyinga na kuiji pastia ngoi na chuko mbialo mbilawanji disilo na fili na mtuishi shkweni sangulo da achulumbini leto achuluki mulongo chadi na kutansha okuna nashenshika mukotali nsanga nafuna mukanda wanza mbiweni la no chikakata nanga shibeni Pepe wani atuko kuyuli yen Mindel matongo jonya dimuweni matongo Anado ana mkulu mpaka chonchi kayule mwana. Ngai la ndenga siku yula. Sikiano mabom. mwana Hana simbule. Sani mweni je. Okay, chachwa. Muna hivo mwuna ihule. Muda kasunu kejima wen kuiho. Amkulu mtuafela wane tunyuhulo sang tunatiri kuna twaya. Kena dimuweni la tunelikuwa nyumchaya kuele la chaya mumundi. Oh. Okay. Muna kuihura kuele cha mukanda wanzambindi. Chachwa. Amwe ane kwizikumwa muna tangiza chwa lelo. Muna munezi na kenga kunyilombo nina mwaya kuhele. Ndi? Okay, chachwa. Tukutachikana memory verse imweluka na kweli memory verse ejimeni mwayiluka de. Memory verse ya mkanda wa Yohana chapter 3 na verse ya 16 naudi chasweje linzambu kenga mpate amu n'umushimi wahenu mwani ndomo kulonda munchuku mkuelela aheti wumi wahaya nyaka
kukuela chidune kuiji nikunyinka chitali chida chimunenze jimaweni munenzi kuna munenzi na kushakama inyi wenza na utacha kwati chitwa muninda achishinjiki achitine kuichi kumkwata na mpinchi kufumaita indi chikuholoka kosi ndi chuma wachilo ka age menu kumchimane nchini kushakama chitwa chalala ichitwa mwichi konholo nako indi ndi kukuhelela ndi chidino kukuhelela hadi mwanta wetu Yesu Kristo kuhela hadi mwanta Yesu Kristo chidho kusha mchima wejima ne chalala ami unamudimuwaza tili mwanta wetu Yesu Kristo nzambu wa tila chikuwa ndi ami hini luna chuma chakutera chengena nili ndi kuiji ni shili kuhela kwa kuchechi hela kuiji kuiza na kuhela ngahi ine ilangu kuhelela ho na kushamo mchima weimuna ndichi mbele nse ndichi kwa mtutalo chikumwekana nanda shili kui mutaya kuhele okay stram tachi mbai chimuna moni chi tramundi china kuinza na chisha china kuinza na shakamu muna moni ndi hini diuna kudila na kutachi kuchininke sha nchese kichilinga nenzi na kushinda mena ohana chidile kuji kushinda mena ochikuela chama china shakami echitwa mchikunkwata ino kuholokako dichidu kuelela kushinda mena hadi Yesu kanka windho chidna kushinda mena mudiena chinelu kinetu chalala yena di ukuchikiza kudinyi kudinzambi mulongati yena di unafueti unamkudi twadingi nawo kudinzambi na fili ni yuli dichu mdimuwe no wazatri mwanda Yesu mjampena okay lihula luwahi nankashi chachiwai chuna huli chala ne tukula wanyi ichukwiluka wanyi ndi chinga chihulu kulonda chilukika shinshi mudimuwaza tili mwanta wetu Yesu cheka twadingi na mkudi na nzambi mulonga wanka mulonga wanshidi yetu twadingi na nshidi nzambi hakenga nshidi kutwadingi ne kuishi ailumbu na yena dichi twadina kuendeleko nzambu na kuendeleko dichi hakuela chikali chengena tukunda mkoka mwihi twatele elikufueta chuma hanyaka ne twadina kutanga akwe twadina kutwala imuna adina ncha kutwala na imuna akuisha chakuisha hau ya kufueta nachi ana masha kwekesha hau ya kufueta ana masha na nzambu na kuisha ne kuishi diwa kubuta hanshidi jao mukanda wa nzambi mukanda wa ikula na shimu nao Heberu ni mukanda wa Heberu chenginawa chapter 9 na verse 22 nao chakubala kuwekesha mashi kosi kwa nakena nishideko dichi mkudu twadingi na wetu wadinkasi tukwekeshanga chimuna tushahanga chimuna hefu netu na volumu tukisha chimuna kwa nchi ya kumfueta nzambi ndi nzambi welinga watumweni ndichi tumuna tukija hanga ho ilanga nshidi yadina kufuma kudetu waheni mwanindu umoti Yesu Kristo ona waheni kulonda aina kumusha chamuja hilo kuna wafumishili mashi kumbavu indi ya kumulokole kufuma mashini menji ana mashini menji etwana kuchila ngai anatukosi kuchitoke cha chikucha cheni kamho chahaya yakayejim tinataka nindi kamu chahaya yakayejim amujahili hana kumujika mwishamu ilanga hangu vujindi mwekesha ne kuiji hinzami mwekesha ne kuiji mudimu wa zatli zambu wa tina kwa hefukuda msachueli ngahi wa saunkili mwishamu chainu mpinjwa handa kudinzambi kudinzambi kuchikazi chankai chachidilu yen wakwekesheli mashi kamu chahaya kayeji wanakena nishiri janetu anatutoke shikamu chahaya kayeji so di una toke shinshi di wasenda nshiri jeni janami kamu chahaya kayeji madi ho kanga windi unachweshikila ngai chwamu ina kunshiri jetu Yana washinenu Yesu indi Maria. Okay. Indi Maria ndi. Maria hini. Amulonga ina doa semeni mataye. Yes. Okay. Dichi mkanda wa Luka chapter 1 na verse 46. Maria wanakuosha nindi na sekeli nzambi. Chamu inchami.
chamwini chetu yinyi Yesu Kristo ni Maria ni yena Maria wading na nshiri hana tweshi kwana kena nshiri jeiko hana tweshi kufuetela nshiri jeiko mulonga ni yena udina nshiri ilanga Yesu panka windi tutwale kama mkanda wa Timotheo wa mchimu chapter 2 na verse ya 5 nao tudinankai watu ihako watulembelanga hakachika nzambi na wanchu Yesu Kristo nakani nikakweka mangu kunye mangu ila tapa cha wala kuno makani kujira kuno makani nzala na tufomi chiji nenzezi mangu mangu molo chija kama seku era kwetu kugule nuko jibangu Zimango ela kwetu ndenu mako kwa njimangu era kwetu kwa hola ina mashika shalo chaneba tunaitongoza duene na tukua tukumchima kwa tuatelo mashaka mengo daifu ko shua ina sawa shule jao tena ana mazo anaosha ana mkulu mpanevas ana mazo ankatisha kumchimane mama katika kumchima anatongoza ngamne mnaosha wendi mchaka kwela namkwela jamaa Yesu mlongano chawe shawe amkulu mpinevas nawe kukwelela matesu kushinda me anochosha kama ngatomu neokineye ikitomu ochina kamyongana china kwati nashinda me so chikongota so di mfatela nukwelela matesu di mtwaya hikushiri kulikaneye mwanta Yesu kwa tufili ya kuluso hashidijechu di china mera kwa china mnakwa mnashinshiku mdena mhidu mkashi di mkwela ide mwanta Yesu natongoza tudi dimwene namtimala kutongoza Dechini nandreo namkwele demo anta Yesu ikala chamwenshana namkwalike natongoza namkwele anta Yesu kwa mnechi au shadeni namkwele demo anta Yesu tina dina kutongoza kaeni sana namnoch natali mswina namkumana mwanta Yesu di chamwini so namkwele demo anta Yesu namkwaleni chinamkwele demo anta Yesu mulongela ndiwakwele mwishikizana ya mchina dika kutongoza kushika kudimu anta Yesu chanti kuhemba jina zinshindi pene kumana neli chanti kukwelela neye wapila hakuluswa sendali shidijani jeje ya mwishnara kutongoza galama hamu kukwikana wa mchina wikuchechi helako vaila mbali che kumana ping kuwelela mwanta Yesu kukacha mchechi hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamasaki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atombanji munyunza yejima mwaka yijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwaka itanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka
Uchidawa hilitamwa dina kuwe leli Yesu uchiwalu ngamuchima hakukuwe lela Yesu okuwaha changa mwini ni Yesu walejeli kulombela walungishana mwejima lungakumu chima wami unapeki mwanta wenye iwakambu kaniduku udiwinde haya nyaka okuwaha changa mwini ni Yesu walejeli kulombela walungishana mwejima mudimuwa michawichi kuhembela mwanta wami nindenukwe za chawichi nakakutwa likwatata okuwaha changa mwini ni Yesu walejeli kulombela walungishana mwejima uchidawa hilitama dina kuwe leli Yesu uchiwalu ngamuchima hakukuwe lela Yesu okuwaha changa mwini ni Yesu walejeli kulombela walungishana mwejima.
is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid Ose omusongo tuli nao mukanda okalonga uli na kwanjika ngwao unakututwala ukufwa cha mchibali kufwa cha mchijwa cha kai omusongo wa shili uli na mutu wosene. when fears are still, when striving cease, my comforter, my all in all. Here in the love of Christ I stand. Kwetu napewa isanguna mwekani wakezi ya Eliza, Frida, Keti na wakulita nawe na mabilive mabilive jinga kishima na iwe na kweli la remwanta Yesu ndiche mkwetu unatomonjo kayuma ne yalala o mabilive o indana na shiki u akweli mwanta Yesu ya kutwamba wewe kwela mwanta Yesu chinga wana shiki grade 9 11 na 12 tukumwona umwana mabilive chakulumbulika o mabilive o mabilive kocha na kinsi eno bamna bamba chana muna ya to kwenda mo kwetu no wenta okay sina kuduwan sina to isangina yakani amsi wanyingi ida ya mama kakanga dema Yesu kujau ufanya kuya kubana na bwana kudumwa ni believer kwa kama sababu ni kana na shida na bwana ya ile na shaka bwana kwetu nile makana kubala mtu wala kipacho kwetu tukashibacho ndio za kwetu wala Mnani toka na kwendamo chamwazi batu wagewa soka kana wagaisi pata nangutala kocheka so wagaisi amene 15 hours kiasi nangotoka wendele batake kwa wanchao cha kushupa china leo chechi yao yenu yako zando tembele yao hazina roke yenu hazukuta kwa wani
Tupata kana lengo kuita baadaye. Kita cha kumesoka. Natuza tanangora to guys. Alika guys. Tunashara kwa ndio sana. Wewe point wewe. Usanga mshana kwa nini? Ndio sawa. Ndio usanga kwa ngati. Yeah. Kana kulinga na kana. Mara mbele ni kama ona. Rivale ni yana. Sana. Na mkash. Guys, asujenge group ya wali kangwe tu. Basi hapa kuma. Ma friends ai. Baki mama ya kuvaa mahina, na ina isuku. Mama ndio kufanya. One point oi. Nchiwa mwa free. Mageuzi mgawe. Wewe kwenda huko. Mafumina. Tafuna uchaji. Kwa vile ngisema grupu nazo kwa waza kuze. Baki mama na kuvaa mahina. Wazi twali mwasha naleku nawo tunaiti sochwena kuwanana kwetu nepinga kutudimbwisha kuna kutokana hakiki sawa wala nzamba ngamgenye nalika hanana shikiu muntu ashira twansi bula kushamana kulimanza mbipingi Amna ti nuwo mabetara sina ngina amnza mburi ana jamwa wama ochachira mbona mchuila na moni mchua bwana getana ana ti nuwo yaringa namna mwana ti chinyama yama tara sindre ngam manta hiude mantara nukul manta kutia aku tem kal fucha manta kya kandu kusto Horida Sama kasih berharap sini kasih. Tuanga sana kwenda kuzea kaka kutea tu kwenda ndako kama kama exercise ndio wakati yangu kameweza kutanda sana kangaza wa jenga kwa Amerika tunga tukapana kama kwa tanga ke na kitu nini sonya kwa sababu Wakati za tayo mga tatu apanga kamangwa ukuli maruanga nao nika maruanga nako apanga kamangwa we apa kamangwa ngompengo mapoyo jawe bana kanwa nami wana lelo na wanga kanyina ngana nini na koti wako ngana kamangwa na kirunga ka huko ya na zingena malika hata kwa hoyo sana kita Sana itu semoga kembali kunjata dapat semua dan untuk Kesaku ya aku menegang sebagai Waduana nao untuk sehingga tanda kusbo ama aku itu waktu kamu mengatakan itu so ini aku ngombai bangga bisa kuteleza kesaku ya siku mama aku itu tunapige ya itadi na watu ambao Iringa zimekuja chisakange nakuja hapa tu nyuma ya ma kaje kusoma kama wako enakuwa tukamgonga kana wingi aliyemnankana Aya la kwa tumpanda myangu ilikuwa na imani tulikwenge mangamu ndio mzalama ya
Kujila pamoja. Sasa Hampidi kwa kulehi kwemeni kulusu mwevulu wansonyeni hungu kulusu nakenga kwa fwi li Yesu kulonda mwi na kwa shida nukuka kachila kulusu ichina kashika mwiulu nukukwa takukulusu yashakulu kwa fwi Yesu kuna kukulusu apo peleluku mwanta chamwinu chami amu katishili naku musaula hela wadini zambi nukuka kachila kulusu ichina kashika mwiulu nukukwa takukulusu yashakulu kwa fwi Yesu kulusu yashankulu yadi yawambanji mako mbini antratama ilanga ona Yesu wabu nilishidi amu pope lankulami nukuka kachila kulusu ichina kashika mwiulu nukukwa ta
And my sister's trying to get educated. Ishken mane mante budinga chwai mna budi oh kama na nani bidikeni mna kwenza nene chinawa na kia kuosha nenu chenu ngamkachi kwenda tudukashi na mazo anteshai mane chuma la bidikeni mna mkachi wagaji mawe na kia ni washi nenu ai no shinenu ayuma yanzambi pesa kutia nsangu natia nawe mna mkwele mwanta Yesu ichuma chacho waina nkashano amaseki ichuma chalema nakashikumkwela anzambai akwila nati nawe mna mtambuli mwanta Yesu ichuma chacho waina nkashi nina mtambuli mwanta Yesu yamulukile mna kuhita muyeseku na yuma ivulu mkumona empinjikwa kwena kunyiseha kunyirangaira kunyiseha kuda kwenu enkuyaka mane enfile no kukalakela nzambai ndi mutimu wawa ndichichi mna mkwele nzambi luke nenu kudanchwa kutashika kuhosha makwao nao wananyana kwa chidau kwenzi ila wena na sakuri kumrondela mwanta anakudisha ika anakudisha kashinshi eko anakuvala chachu wahi anakwila yuma nyina yai wahi ilanga kwao ukwenzi ndio anakwila yuma yai wahi anakwila uvumbi anakuwa na mayara chachufura kosha wahi ilange mwatela kuyitirira wani enfile no kalakela yuma ya nzambi na kumzatira yena mlachiti so mpinji kwao ekwa antwa akuosha akunyira encourage anchama kwa kunyikolesha akunyibidika kunyikolesha hadi yuma ya tama enwanyana muna kumana akontena kuirau anakuvala ngane nyuma muna kuvala yuma ya ile chachifuru ai akuosha chachifuru na mwenye yuma yeje mana kuosha na osha yuma ya ivuru ama kwa nao kashinshi sangwe haya kuvala langa munzambi tunati mkanda nzamba na osha nao nyishimba yetu ikayitembeli anzambai ndichikolera mbai kuzeya kwai mukumona yuma ya ivuru lange mwatera kukola kumuchikwele lucheno kumkalakela anzambi. All the way my Savior leads me, what have I to ask beside? Can I doubt His tender mercy? Ilana tunasakili kwa mashule ya mlane na twashiko kwa ngechi tukwila. Jesus doeth all things well. All out the way my Savior leads me, cheers each winding path I tread. He gives me grace for every trial, feeds me with the living bread. And though my weary steps may falter and my soul athirst may be, gushing from the rock
Mnayongwa. Ngati jeni. Akumna uchechi. Tabanga kuzuo. Mbona tema kulikaya? Mbona chukua guys. Watabai baba mbolo. Na wanaona Baichu mdine wani. James Talengo mkanda wa Nzambi, mkanda wa Mateo chapter 5 verse 10 to 11, verse 11 to 12 mchana wa Shima nta Yesu. Muna kole kibei akaihosha chatama na kuikabisha na kuitungula mazu atama ejima na kuitwambila hansangu ya mami zangala lenu lunyenu cha cheni mulonga amba kainka uloku weneni mwiulu mulonga dichi chakabishilu nyat profetu akusambila ako munati mwantesu chadi na kuhoshaini mweni mumukanda wendi dichiba chumudine ngawani mulonga mwantesu akuchukolesha nindi chidinei mutu neura mukolele de mwantesu kuhita makabi asweja mengashi dichiba chumukala kunenga wani mulonga mukwena kuwana mahete mwiulu dichiba chumudaka menane antoana maseki ya dinakosha na nenu wani mulonga mwantesu na kukolesha antu ejimana mukolele mwantesu ndi zangala lenu nei antu adinakonituka dinakosha meta madeni vitila o na usawa mami nichi udina kutukolesha nindi tu zangala bainei shuhili chune na tu dina kuita makabiko dichi bai chumunenge mabamja mwani ena kwetu na ticha na ushi mwantamu na mazu tulombele lukwe mkwetu Chweni tulombele Nzambe sitakayokala mwulu twakulo mwetu tweshikuchukua chaku muyumbi mulonga antwana tweli kupisea nakashi kolonda tubulikana izina zeli Nzambe antutakala tutukoleshi mulonga tuneli kine tukona tutempekele mahita ama wahimu yulu amen. Rakonti mwemiswa mungu ameweke kukabwa nje Kwa chengi anavyo kujibaa kujibana hori Ni mwanaka mwanta zambichi
iza kwa mwanta wami Yesu akashikisha una mwiulu mulongani ndi mwana kamwanta ni mwana kamwanta Yesu wakengeli wamfwilili ambalumuni wampakashikisha kuditata mwiulu nakaswani maeta mwiulu ni mwana kamwanta zambi chinyaweji anatwishi kunshia muku ifukudimu wambakantambika nakashaka mimumpunindi ni mwana kamwanta Yesu wakengeli wamfilili ambalumuni wamakashikisha kuditata mwiulu nakaswani maeta mwiulu nakaswani maeta mwiulu Oidi nsango ya kuwelela kwetu na mabambu jambi. Chuma china deze kumkuwelela mwanta Yesu ichi. Kumana muntu weji machinga aditondela ya mwenindi. Kuwelela mwanta Yesu. Ichuma cha kukanjiki jako. Kuwelela mwanta Yesu kikuluka ya wene china oshi mkanda wa nzambi nao antu ejima na vulu mundu. Chacha kubula mwanta Yesu kosi ni muntu ni mukadimona na nzambi. Tichwe yanga, tichwa chuka nanga, tichwe langa ujila ni kuchwambila kwechu. Yuma ejima inakumwekesha na uchala chudi na nshidi. China kenga mkwa kuchwa mwini. Dichi chuma china dizimu hakumkuwelela mwanta Yesu ichi. Kuwelela mwanta Yesu yikushinshika hada kwenu, yikushinshika hada ya weni china kumona enzambi. Dichi kama la kumkuwelela mwanta Yesu ichuma cha kuditondela mtu ya weni. Hani hini dingana nidi na kulunga mchima wambaye kukuluka na mshidi yama na jana kene. Naka dimono na nzambi. Kumkuwelela mwanta Yesu china nyingi kulunga mchima wa minanga shininani. Mulawanero chikupu nami helane nafunika dimono na nzambi. Baye ne mulawanidi muntu wa mwaiku. Helanga nidi muntu mkwa nshidi na mkulo mwini nzambi. Helanga mwanta Yesu aswejele kunkenga wamfili na mashidi jami. Amjikili mwijamu wasankili mkufa. China mkuwele roho amana nyingi umuhanya. Kamana kumkuwelela mwanta Yesu ikwite za kuhela kudanchu. Kumkuwelela mwanta Yesu penza nakala kwa kuneni. Mabomja anachoshu hela ama kwa anachoshu kuchungela sauna bulikuila kufila kutamisha sauna kuna mkuwelela mwanta Yesu hanini nelo kichikupu nami ni kwetu umuhanya bichuna hoshi mkanda wa nzambi. Mkanda wa Yohani wa mchimu chapter 5 na verse ya 13 na Sonic now lumi ina Sonic eli enma kuwelela ngaiji na damana kanzambi ronda mwilukinenu mkwetu umuhanya dichini kwetu umuhanya kalelu hakumkuwelela mwanta Yesu helane inafu naga ya kudinzambi mulawani kwetu umuhanya dichikudenu wa kwetu muna kututia lelu ulukine nzambi na ukwati na mulongo wanshidi dichi muntu wejima kuwele mwanta Yesu kulunda mwamwini na yekonko mweni nechu mkuwelele mwanta Yesu enumaka mkuwelela mwanta Yesu fuku inyi enakoshi mka mkuwelele mwanta Yesu fuku inyi amilelu na handi anangamwini chikupu ya mshidijama na ngamwini kosima tweshukunika nilwa kumeso wa nzambeko mkanda wa nzambi na olelu di fuku da wa mwini kuwelele mwanta Yesu lelu kulonda ya mwini kuchidijenje bayi mnabaka oidi nsangu ya mwini wechu na mubwa mjani.
fwili kukavari wasangukili wamwina jimbala natondeku kuwe eyi wikali cha mwinu cha mini mwanta wami balumuna minikali wa mwiha washikukulondela nikuhandili balumuna minikali wa mwiha washikukulondela nikuhandili balumuna minikali wa mwiha washikumwanda nikuhandile yi balumuna minikali wa mwiha nikuhandile yi wafwili nami mwanda Yesu wapula cha mwinu ye Yesu wakajilumuka watu mosinchila apu wakaumumukaho chakale wabula ye Yesu kwaku andila kosi muntwinyi ukupulu ukachaku uliu Yesu wabula cha mwinu ye Yesu njila chiyeyila mana akukuelelako osi wakajimbalaho chakala wabula Yesu kwaku andila kosi muntwinyi ukupulu ukachaku uliu Yesu wabula cha mwinu ye Yesu tongo joka kulelu chisu chaluwi chichi idinaka langa kwinyila chakale wabula ye Yesu kwaku andila kosi muntwinyi ukupulu ukachaku uliu Yesu wabula cha mwinu ye Yesu wakayamukalunga kuwelela kwiuye Yesu akwa mwini kunshili chakale wabula ye Yesu kwaku andila kosi muntwinyi ukupulu ukachaku uliu Yesu chakale wabula ye Yesu kwaku andila kosi muntwinyi ukupu